Tini orotom ni bagai fresh media no di nanangka. Tini 12 tarik 12 Jun tini Bobagrani oroni mangkong sanggo tini sini Khairpur blok committee bai dua jijak tini kaca lukutum kotor ma panda bai tongo abon bagai thanayo je BJP ro oro sini Bobagrani mangkong sanggo je BJP ro boro oro gathering je khai meeting khailengmani sini Bobagrani mutino no borok thanai je 2019 sini Bobagrani mutino borok guli kokha sungje siye no protest khatini tini borong no jagao mangkhang bihakari oro meeting khailangka sini dopani borong oro pore khanya bagai oro meeting khaila aboni bagai sung palta jababrona bagai sung tini 12 Jun sung tini oro sini tipramo thani engai sung tini humlung elakar sini Khairpur blok boy lojijak sung tini oro kotor ma lokothum panda sojaka sung no BJP ro sung palta jababrona bagai abon bagai sung tini oro kotor ma kaisa mas gathering sung o amsaini joto lukurongno khaganang lukurongno Bobagrana hampunai lukurongno sung sanamo tongo jotona phaibedi khabai kham manjulai sung taisa tini oro borongni sai borok kobang maka sung lukuthum panda khai phununai abon bagani sung tini oro uthum lainai diporni duitani bising sung oro bising uthum lainai sini senior leader kotor kotor phaibinai o jago sini dasudi tongo sini senior leader sini town committee ni sini youth dok tongo jotono sung sini Khairpur blok committee miloi oro sung mas gathering sung tini asu oro uthumai tongo abon bagai oam seni lukurongna haina hai kothabai khonyang musungo jotono noro oro phaiai manjak phaibide sini senior rok sini leader rok sungno bom hai kok kasar mang amuk khana paina bagai ang oam seni lukurongno khabai khubai koyu Bobo sabo oro program attend khaipene bobo neta upa. oro attend khaibine sini বিরোধী দলনি sini leader sini sir Onimesh Debrma tai sinoro phanyai sini local MDC tai sinoro phanyai sini Takarjala ni sini MLA sir Bisit Kolai tai sini Mandai ni madam phanyai madam Sapna tai sini Golagade communication MLA sini sir Manok phanyai tai sini Romindro sir sini tamni PM Pedal bob sab phanyai abon bagai ang omno konya musungo joto khagna lukurok oro joto phayai ini diporni dutawo oro gathering manam phayna bagai Oro ka sudo Khairpur blok ni simda borkuno nate alka jangani bodo fainai. Oro suno lua jinana bagai ege suno sini Khairpur blok no daitto rokha abon bagai sini oro duita constitution phanai mandani phanai Takarjala phanai tai sini Khairpur constitution ni borok phanai.